Помӧсдінса Сордйыв грездын олысь Диана Сидорова ассьыс йӧр борщевикысь дорйис, а со забор сайын паськалӧ турунвиж лёк турун. Быд лун 90 арӧса Диана Дмитриевна петӧ косаӧн ас йӧрӧ. Гожӧмнас отсӧг вылӧ локтӧ нылыс, но тышыс зэв ёсь. Вот такая работа. Все эти джунгли 90-летняя бабушка сама косой опрокидывает. Делать это надо до цветения, потому что иначе семена разнесёт по всей деревне. Диана Сидорова тӧд вылын кутӧ кад, кор муясӧ пуктывлісны выль быдмӧг. Войвылын Сосновскийлӧн борщевик ӧдйӧ овмӧдчис, 2 метра джудждаӧдз быдмывліс. Вӧлі бур урожай. Но вӧлӧм туруныс унджык вайӧ лёксӧ бур дорысь. 2015-ӧд воын сійӧс пыртісны ёг турунъяс лыдӧ. Помӧсдінса веськӧдлысьяс и дасьӧсь отсавны водзмӧстчысь аньлы. Но сьӧмыс сиктса кудйысь гербицидӧн пызйӧм да ытшкӧм вылӧ тырмӧ сӧмын 3 гектар вылӧ. Ставнас мунӧ матӧ 50 сюрс шайт. А юрсиктын, Кулӧмдінын, тшӧктӧны ас йӧр быд кутысьӧс дӧзьӧритны турун паськалӧм аслыныс. А йӧр сайын йӧзлы 5 метра ылна, овмӧсъяслы 10. Но ӧд эмӧсь и шыбитӧм керкаяс, и тайӧ збыль юр висьӧм. Луздорса Аннуш Улин тайӧ мытшӧдсӧ тшӧтш шуисны венны. Медводз корӧны, мед кывкутасны кӧзяева. Администрация поселения убедительно просит сыновей и дочерей, родственников, чьи родительские дома находятся в неприглядном или заброшенном состоянии, привести их в порядок, скосить борщевик и траву не только во дворе, но и на прилегающей территории, отремонтировать перекошенные заборы. Нушулин тшӧтш резӧны йӧза инъяс химия сорасъясӧн. Но вывті уна ин, кӧні быдмӧ тайӧ лёк ёгыс. Вонас турун сетӧ 70 сюрс лэбалысь кӧйдыс. Найӧ вывті ӧдйӧ паськалӧны. А со орчча Киров обласьтын эм нин петан туй. Сэтчӧс олысь дасьтіс биопрепарат, и со мый шензьӧдӧ борщевикысь. Примитӧны сійӧс, килограммыс 25 сюрс шайт. Та вӧсна инъяс воысь воӧ сӧстӧммӧны, но чукӧртны турун колӧ гожӧм заводитчигӧн. Который начинает цвести уже, там и горечь, и уже более яд-то выпрыскивается. Бесстрашно в этих перчатках, ничего не обжигает? Ну а что делать-то? Или бывает и Мы парни вятские, хватские. Миян республикаын биопрепаратлы быдмӧгыс тырмымӧн. Сиктса веськӧдлысьяс сёрнитӧны нин. Позяс вӧзйыны кировсаяслы восьтыны юкӧн. Инъяс эмӧсь, а олысьяс дасьӧсь ытшкыны борщевик сьӧм вылӧ.